Welcome to Hub News. Mo, da·al mairake nikenga na·song, election da·al voting ong·enga. Na·a maikoba agana man·gen na ini bidingo? Angni chanchini gitade turnout bilongen high ong·enga. Maina chinga koborrang ra·ato gimikchin line bang·e ong·enga ine knaenga. Iman chanchinga turnout high ong·ani kride namgenkon ine chanchinga. Ian skanggipa turnout high ong·e nikbatama, gitcham election-rangna bate? Ukode an·ching full situation-kode sal bon·angani ja·mansa ma·sigen. Indiba line-rangko niatani kride ong·genkon niken. Aro koborrangkoba knaenga, manderang aganenga, ripengrangba kobor on·atenga, ia changde manderang gimikan vote ka·na ong·katgen ine aganatokenga. Haida manderango on·titi gisik dingtange sokbaakon. Na·a optimistic ong·ema, na·songna namgen ine, na·songni party-na? Oe, indinide ong·aigen maina chinga ia chingni campaign-rang ka·o, manderangko grongo, manderang bilongen kusi ong·e mesoka, aro chingna gimikan namgipa response-ko on·a. Uni kride ka·dongaigen oe. Iani bidingo na·o election-na na·song, na·a an·tangba on a personal front-o na·a maikerang niatjok, na·aba bilongen busy ong·genchim, Chief Minister-ba busy ong·a, party-ba busy ong·a, na·song an·tangni nang·ni side-oni mai daka uko on·tisa agana man·genma? Angade an·tangde contesting candidate ong·ja, uni gimin candidate dakede kam ka·nade nangja, indiba oe beben, da·o gita angni segipade chingni National Party-ni President-ba ong·a aro Chief Minister-ba ong·a. Iman Meghalaya gimikko bia campaign-rango cover ka·na nanga. Iman bia bilongen campaign-de ka·aha, uno bini absence-o chinga bina dakchake on·nade nangaia. Uni gimin chingaba chingni man·a gita, angasan ong·ja, chingni party-ni manderang gimikan chingni South Turani Block President aro executive member-rang aro secretary-rang aro nagre dingtang dingtang gittimoba chingni party worker-rangba an·tangni man·a gita gimikan kam ka·e on·aha. Uni gimin anga chanchia, team work-sa ultimately ua kam ong·aia. Aro chinga namgipa team-ko man·e anga bilongen kusi ong·a. Gimikan an·tangtangni man·a gita, an·tangtangni capacity gita dakchake on·aha. Uni gimin gimikkon anga mitelnaba, ia cholko ra·e mitelnaba sikjola. Election ong·o na·ade bang·bata somoian nirokna nanggen nokkoba, manderangni bang·e niba. Neng·ahama bilongen? Uade ong·aia, mamungba ong·ja, dakchakgipaba bang·ani gimin ong·aia. Indiba namakosa, oe toakosa gimiknade on·atna man·ja, indiba chingni man·a gita chingaba jeko on·na man·a, ugitade on·ataia. Aro ia election ong·nitingo, campaign ong·nitingo, nang·ni nikani gita manderang maiko expect ka·achim, na·songni party-oni sir, maiba Chief Minister-ni side-oni gita? As a government ma? Government-ni side gitaba, oe. Nibo beben expectation-de bang·aiamo, aro dakna nanggipa kamrangba bilongen bang·a. Aro chingaba ian skanggipa term da·o government ong·e rikchengaha. Uni kosako expectation uni gimin bilongen high ong·ani gimin chinga aro ia bilsi 5-ode, bilsi 2-ode COVID-on bon·angaiaha. Uni gimin uarangko chanatede ia bilsi 3-san kam name ka·nade man·aiahani gimin chingni man·a gita chinga ka·nade joton ka·aha aro dingtang dingtang dake scheme-rangkoba gimikkon, gimik level-on ka·na on·na joton ka·aha. Infrastructure level-osan ong·aigija, dal·dalgipa ua sorok taria, building rika uasan ong·aigijaba, chinga public-rangnaba dingtang scheme dakgiparangko sokna joton ka·ataha. Uni gimin dakna nanggni kamrangde bang·kuenga. Indiba angni chanchiani gitade gipin government-rangko chanchiede, chinga bilongen kakkete kam ka·aha, angni nikani gitade. Da·o election jasa man·songna am·piljok campaign ka·a, da·al mija, mini sal matchotjok, da·al vote ka·a, da·al matchotna kusi ong·ama? Kakketko aganode oe bilongen relief ong·a. Campaign ka·a matchotaha aro ua pressure-ni time batjokne indiba anga iade me·aken, gimikan rake kam ka·na nangani somoi ong·miting. Iman rake kam ka·aha aro da·o matchotora relief-de ong·a, uni gimin mikkangchiba kam ka·na nanggnirang bang·soenga. Una prepare ka·sotaina nangtoaigen. Thank you so much, madam. Mitela nang·ko. Thank you.